Dans Paris tout bleu sous la lune, un soir de juin, elle marchait en somnambule, les yeux lointains. Mais ni Paris bleu ni la lune n'existaient pour elle ce soir-là. Chagrin d'amour ou peur de vivre l'avait 16 ans. Lui, il flânait en solitaire, le gros Lulu, un peu rond et la cinquantaine, peut-être plus. Il serait passé sans rien dire, mais quelque chose l'arrêta. Ce désespoir à la dérive, il l'aborda. Devant son air triste, il parla des mots gentils. Elle ne l'écouta même pas, mais elle suivit. Elle aurait bien suivi le diable, alors pourquoi pas celui-là? Elle lui trouva l'air d'un bon diable, il l'amena. L'avait une maison de riche, le gros Lulu. Il y amena cette biche aux yeux perdus. Elle ne raconta pas sa vie, il ne la lui demanda pas. Mais comme on fait pour une reine, il l'installa. Pour la guérir, il l'entoura de 1000 soins. Il choisit les plus belles roses de son jardin. Pour lui redonner des sourires, il devint poète et ami. Il inventa des tours de pitre. Elle sourit. Mais les bourgeoises et les duchesses, les relations, dans les salons chuchotèrent à leur façon. Elle pouvait dire et médire. Le gros Lulu, il savait bien que même en rêve, il ne posa jamais la main. Jamais la main sur sa princesse qui avait 16 ans. Et ceux qui étaient un peu plus sages ou moins méchants se demandaient: mais qu'est-ce qui brille chez le gros Lulu transformé? Et qu'est-ce qui lit donc cette biche et ce sanglier? À saison, les désespoirs passent et simplement elle s'en alla sans un mot de remerciement. Mais il ne la crut pas ingrate. Les mots ça sert peu, voyez-vous. Dans un sourire, ils se quittèrent. Et voilà tout. Il y perdait comme sa vie, le gros Lulu. Mais c'est après son départ qu'il s'en aperçut. Elle y gagna une chose, comme un talisman, mais bien plus. Pouvoir penser quand tout est moche au gros Lulu. L'amour quotidien, c'est comme le pain, y a trop de farine. Si t'aimes la brioche, faut que tu décroches une autre combine. Faut bien dire merci au bon Dieu gentil pour le nécessaire. Mais le superflu, faut bien l'avouer, c'est pas son affaire. L'amour quotidien, les pantoufles aux pieds, l'odeur de friture, qui a tous les jours, le dimanche aussi, la même figure, vous laisse rêver aux peaux de satin, au visage d'ange, d'amour clandestin rencontré ailleurs, dans des lieux étranges. Car le clandestin, ça c'est de l'amour, cas du poétique. Alors on quitte tout et on marche, on court, tu sais la musique.
Mais on est tout bête alors qu'on était tout prêt pour l'extase de se retrouver peu de temps après avec à la place l'amour quotidien, les pantoufles aux pieds, l'odeur de friture qui a tous les jours, le dimanche aussi, la même figure. Alors à quoi bon s'en aller si loin pour la même chose? Vaut mieux essayer l'amour que l'on a, de le voir en rose. Car finalement, il n'y a qu'un secret, qu'une seule chance. Mais un peu de rêve et d'inattendu dans ton existence. Mais du clandestin dans ton quotidien, tu tiens la formule. Et quand tu sais ça, c'est mieux que si t'avais décroché la lune. Tu m'en as dit trop, des choses méchantes. Alors c'est fini, ça fait plus d'effet. C'est toujours comme ça, fallait y attendre. Ce qui est précieux, faut le ménager. Tu m'en as dit trop, je n'ai plus de honte, presque plus de peine et plus de regret. T'as qu'à voir les gosses, même si on les gronde. Faut savoir aussi les encourager. Tu m'en as dit trop, l'amour, c'est une plante. Si toujours tu coupes, ça peut plus pousser. À force d'entendre des choses blessantes, j'ai plus envie de te rassurer. Tu m'en as dit trop. Je suis pas une sainte, il y en a quelques-unes que j'ai méritées. Mais pour toutes les autres, c'était pas la peine de m'accuser de ceux que je n'ai pas fait. Tu m'en as dit trop, que j'étais trop coquette, que je riais trop ou bien pas assez. Pourtant au début, moi, j'étais la même. Si t'aimais pas ça, fallait pas m'aimer. Et trop dit surtout que j'étais pas sincère, la fois justement où vraiment je l'étais. Et cette fois-là, c'était la première. Et ça, c'est des choses dures à pardonner. Tu m'en as dit trop. Et pourtant, c'est bête, il aurait suffi pour que je dise rien. Que parfois aussi, tu prennes la peine de voir tout ce que je faisais de bien. Quelques mots gentils, quelques confiances, beaucoup moins un juge et plus un ami. J'aurais mis alors les choses à leur place. J'aurais supporté d'autres tyrannies. Un amour trop grand, à sa part de haine, le nôtre était grand, je l'avais compris. Mais après ces luttes, ces cris et ces scènes, il m'aurait fallu quelques mots gentils. Tu m'en as dit trop. Et là maintenant tu restes muet à me regarder. Si tu veux parler, c'est le moment pourtant, car moi quand j'aurai fini, je m'en vais. Je ne t'ai jamais dit tout ça, je comprends que ça te surprenne. Et puis moi aussi, je ne t'ai jamais vu ce regard-là. Reste pas comme ça, parle-moi aussi. Si j'en ai dit trop, c'est que j'avais mal, je ne savais pas le mal que tu aurais. Viens, on recommence et on oubliera. Mais je t'en supplie, cesse de pleurer. Je voudrais pouvoir te dire à la fin de notre vie que l'histoire fut jolie, qu'elle fut douce, la vie. Et je voudrais que tu dises, s'il fallait recommencer, c'est avec toi, mon ami, que je recommencerai.
Je voudrais qu'on se retrouve à la fin de notre vie, prêt à refaire la route, comme quand on se marie. Et je voudrais qu'on se dise, sans regret et sans ennui, la semaille et la récolte furent bonnes, mon ami. Mais la vie est si petite chose, et puis si grand mystère aussi, qu'on ne peut rien savoir jamais de ce qui va nous arriver. Je ne sais si les nuages, à la fin de notre vie, auront sans trop grand dommage laissé nos deux mains unies. Je ne sais si nous aurons toujours le même réveil. Je ne sais si nous verrons toujours le même soleil. Mais ce que je peux te dire pour qu'enfin tu me souris, et ce que tu peux me dire si tu veux que je souris. Malgré tout ce que la vie aura nous apporté, c'est avec toi, mon ami, que je veux la traverser.